pwarano ach epinukunuku, an Kot anonnon tongei kich fansoun meinisin. Pwarano ach epinukunuku, an Kot anonnon tongei kich fansoun meinisin. Ach ei itenap a wor ekkei ekkoch auchean poraus non, minne mei auchea ach sipwe pwarata, non an epwe sopweno ne anisi ach ekiek won ach ei itenap. Ewin, pwarano. Oruan, epinukunuku. Aunungatin, an Kot tong ren fansoun meinisin. Non ach ei itenap, met ena a fokkun auchea me non, epinukunuku, an Kot anonnon tongei kich. Iwe ei fos pwarano, erenikich pwe ach ena manauen epinukunuk esap chok nom non ekiek, esap chok nom non memef, nge a men fokkun auchea pwe epwe aramaseno non met, non kapas me non foffor. Mei auchea pwe epwe aramaseno ach ena manauen epinukunuku an Kot tongei kich non ach kapas me non ach foffor. Epwe ikefan ekkoch anen ach sipwe pwarano ach ena manauen epinukunuku an Kot tongei kich non kapas? Ew auchean manau sia kan aiti ngeni kapas ika poraus, iwe ewe manauen iotek. Iotek ew manauen kapas minne sia pwarano met ena mei nom non netipach, met ena mei nom non ekiekich. Iwe a men auchea ach pwarano pun mei pwisin ngenikich ach sipwe mefi usun auchean met ena mei nom non netipach, pwan met ena non ekiekich. Nge esap ina chok, pwe a men pwan auchea pun epwe anisi ena aramas minne kich sia poraus ngeni. Epwe anisi non met i epwe mefi rech pun ina ach kapas ngeni. Iwe ena kapas a aramaseno non manauen iotek, ew manau mi auchea en me ngang sipwe akapasa ika sipwe fofori, pun mei fokkun auchea ngeni pwisin manauach ach sipwe nukuchar ngeni ena mei anonnon a tongei kich. Mei fokkun auchea pwe sisap Ifa ena fos ua mochen nounou? Akkononga. Mei auchea pwe en me ngang sisap akkononga fen atowawa senikich ena newon anonnon tong minne Kot a mochen pwarata. Non iotek mi fokkun nukuchar nefinach ngeni Kot pwe sipwe sopweno ne rongorong ngeni met an emwen, sipwe sopweno ne mefi met an aninnis, sipwe sopweno ne mefi met kinamwen, sipwe pwan fen sopweno ne tufichin epinukunuk nukanapen met ena riaffou kich mei nom non, sipwe tongeni kuna saram non na kiroch kich mei nom non. Feiochun iotek, Nupwen en me ngang sipwe apacha ngeni manauach pwe sipwe kakkapas won non nefinach ngeni Kot, epwe fokkun anukuchara manauach ngeni ena feiochun ach sinei anonnonun an Kot tongei kich. Non kapas fan chommong, mi anisi pwan nefinach aramas. Nge mi pwan tongeni aninisingau. Mi tongeni anisi nefinach an epwe awora kinamwe, epwe awora epinukunuk, epwe awora ngaseno ren ach kapas mi pwarano an Kot na tong non met sipwe apasa ngeni pwich ina ika fefinach ina, ika pwich kena ika fefinach. Nge nupwen ach kapas esap pwarano met masouen an Kot we tong, pwe a pwarano manauen kiroch, iwe a wor kiroch, a wor niuokus, a wor epinukunuk ngau non manauei pwan non manauen an aramas. Pwe poraus ngeni won ekkana nikinikin kapas. Ia a auchea epwe poputa auchean kapas me ia? Ewin, a auchea non manauei, non ai pwisin sinei anonnonun nefinei ngeni Kot non manauen iotek. Nge a pwan auchea epwe sopweno ena manau non ai kapas non ai famini. Pwe upwe emweni chon ai famini non ewe saram. Upwe emweni chon ai famini non ewe manauen kinamwe, manauen ngaseno, manauen epinukunuk allim. Ika ngang ewe sam, ika pwe ngang ewe in ua achocho ne kapas non ekkei nikinikin masouen an Kot we tong, iwe ina ach ina famini epwe faminien kinamwe, faminien ngaseno me epinukunuk allim, faminien fetan non saram. Nge kese chok nonnom non famini, pwe pwan en ka nonnom non nenien om angang, ka pwan nom non nenien om sukun, ka pwan nom non nenien om kutta pochokunen inisum non pioing, ka pwan nom non nenien fotek. Kapas a pwan fokkun auchea an epwe anisuk, pwan anisi ekkena aramas ra nonnom unukum. Nupwen en kopwe kapas ngenir non kapasen saram, kapas mi awora manauen epinukunuk allim, kapas mi pwarata minne mi ennet ngeni manauach, kapas minne mi aiti ngenikich Kot ewe mi anonnonun tongei kich. Non an manauen iotek, a pwarata usun ai manauen epinukunuk non ena an Kot mi uren tongei. Iwe ina popun non foffor, epwe ifa usun an epwe chommongono pwe epwe anisiei pwan anisi ekkoch. A men tongeni anisiei pwan anisi ekkoch ika ua pwarano ena manauen epinukunuku Kot non ai manauen feino ngeni imwen pin. Feino ngeni imwen pin non ranin fen, non ekkana ran mi auchea, pun upwe pwarata epinukunuku Kot ewe mi tongei, pwe an na manauen afeiochu manauei epwe marita. Iwe nge nupwen ngang mi achocho ne fori ena ngang chon ai we famini, ua pwan anisi chon ai we famini, ai upwe sinei auchean an mokutukutun pwarano ena manauen epinukunuku Kot non manauen fiti misa, non manauen fori ekkena mokutukutun namanam. Iei mei efeiochuei, pwan efeiochu ekkana ekkoch ir mi nennengeniei, ir mi pwan appiru seniei. Non manauen anonnon epinukunuk an Kot umoumoch me tong, a pwan fokkun aramas non manauen aier sefan. Ngang ua etiwa ai upwe aier sefan, pun ua epinukunuku ena Kot mi uren tong, mi uren umoumoch. Iwe, non ai upwe ennetin aier sefan, iwe epwe etiwaei, epwe omusaei, epwe ngeniei ena niffangen feioch ngeni manauei. Nge ua angei pokiten ai pwarano non fofori ena manauen aier sefan, manauen asefosefan, manauen ekkesiwin, punun ena epinukunuk non Kot. Chommong nikinikin kapas, pwan nikinikin foffor, en me ngang mi tongeni sinei pwe epwe afeiochukich nupwen kich sia fori punun ach epinukunuku an Kot ewe tong ngenikich. Nge pwan ach osupwang nupwen sisap poporaus, nupwen sisap mokutukut non fofforuch, non an epinukunuku an Kot tong me umoumoch ngeni manauach, ina ach turunap, ina ach osupwang, ina ach riaffou. Inet en me ngang a auchea sipwe fori ekkei mokutukutun pwarano ach epinukunuku an Kot tong me umoumoch ngenikich? Fan eu chok, fan eu chok upwe kapas ngeni Kot non iotek. Fan eu chok upwe poraus ngeni chon ai famini. Fan eu chok upwe pwarata non ai nenien angang ne chiechi met ina epinukunuku an Kot tong me umoumoch. A pwacheitena pwe ren fansoun meinisin pwan ekis meinisin. Ina ne nom me ngang kuna feioch non ena manauen epinukunuk. Nupwen en me ngang ua achocho kakapas, nupwen en me ngang ua achocho fori non fofori. Ekis meinisin pwan fansoun meinisin. Esap non ranin fen chok, esap pwan neran chok, pwe pwan nepwin. En me ngang sipwe kuna feiochun. Pun pwata mo en me ngang sipwe fori ekkei foffor? Sipwe pwarata ach epinukunuku Kot pwe i mi ennetin tongekich pun kich noun. Sia sinei, sipwe nuku pwe sipwe pun, sipwe fori pwe sipwe kuna feiochun manauach. Nge sap feiengau. Sipwe fori ekkei sokkun mokutukut pwe sipwe kuna feioch non manauach. Pwata sipwe kuna feioch ren ach fori? Pun iei met netipen Kot ngenikich usun kich noun, usun i chon forikich. A forikich pwe sipwe sinei, sipwe tongei, me sipwe apwonueta netipan. Pun soponon manauach sipwe kuna manau esemuch reni. Ina popun mi fokkun auchea ach sipwe ponueni pwata sipwe fori. Sipwe fori pun iei netipen Kot ngenikich, usun kich forian, usun kich noun. Iei an Kot pwonen feioch ngenikich, nupwen kich sipwe fori. Sia rong poraus non ewe aewin annea, met a fis ngeni ekkewe ra tokkono seni Kot. Ra u ngeni Kot, ra pin ngeni ekkoch kot. Sia rong pwe a atai wer kewe, ra nus non maun, a atamou ar kewe imwenipin. Pun ese chiwen chon apwonueta netipen Kot. Ra pwisin apwonueta chok netiper, mochenir me mwener. Nge met ra ngaseno ren ewe emon sou emwen, a aporausa ar poraus mi annim me ren Kot, pwe ir ekkewe souneng repwe ne poputa ne niwinsefan ngeni nenier. Repwe ne niwin ngeni ar kewe foffor, pin ngeni ewe Kot mi ennet. Repwe ausefani ar ewe imwenipin. Repwe ne kuna ngaseno. Feioch. Repwe kuna feioch ren ar repwe niwinsefan ngeni Kot. Sia sinei netipen Kot ikenai, a kon fatafatoch non men afanafanen Noun we, Jises Kristus, pun ina ewe a tinato pwe epwe pwarinikich anonnon non masouen an na tongeikich. Ina pwe en me ngang sia tongeni sinei pwe met ekkana masouen an Jises afanafan, nukun ekkewe annukun Kot, me pwan non masouen ekkewe masouen Paipen, Jises mi sopweno ne kapas ngenikich non ekkana, pwan unusochuno non met ar kewe afanafan, me pwe manaman non. Inach mwichefen pwan eu nenien an Jises sopweno, an Kot sopweno ne kapas ngenikich non Noun we. Ina pwe a men afeiochu, pwe afeiochu ach sisap towau seni mwichefen non ekiekich me ach mokutukut. Pun ina nenien ach sipwe sopweno ausening ngeni met an Jises emwen ngenikich non mokutukutun ikenai. Fiti emwenin an kewe kapas me annuk. Non nouch ina efangelio e pwarata, etekiata Jises. Non na poraus etekiata Jises, ina ewe anen ach pwarata ach epinukunuk non an Jises ina nonnom tongei fonufan. Sia etekiata Jises ren ach fet. Sia etekiata Jises ren ach rongosich ngeni met an kewe afanafan, ach nuku non, me ach mokutukut won non manauach. Sia etekiata Jises usun ach nuku non an we irapenges mi amanaua fonufan. Iwe nupwen en me ngang sia etekiata Jises, iwe ururun epwe aramaseno non ach kakapas me mokutukutun manauach iteiten ran. Epinukunukuch, nupwen sipwe etekiata Jises me an kapas, an pwonen feioch nap seni met afanafanen fonufan, nap seni met afanafanen manauen kiroch, nap seni met mochenin fituk mi atokakich seni ewe ennet. Sipwe feioch ach etekiata Jises, ewe a tekiata pun epwe pwarinikich anonnon an Kot tongeikich. Fonufan epwe kuna manau. En me ngang sipwe fokkun epinukunuk, sipwe kuna manau ren ach etekiata Jises non manauach, sap non chok ekiek, sap non chok memef, pwan non nuku me tipefan. Pwarano ach epinukunuk an Kot anonnon tongeikich non mokutukutun manauach fansoun meinisin. Sipwe kuna